Hej meeqqat. Inuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Hej, Nia, qamungassaagut? Qaa. Aba. Ungagitta. Ja. Oh. Qimmiutit immaqa qanoq ateqarpa? Tio. Tio, Tio. Uunga ingeriarlutit. Qaariarit. Kammalaata. Qaariarit. Pikani. Pikani. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Qaariarit. Ja. Hej, meeqqat. Tio pulaartunnguarpoq aamma ilaa pilukalaarnermik. Illit immaqa qanoq ateqarpit? Nia. Niamik ateqarpoq. Qassinik ukioqarpit? Arfinillit. Arfinillit. Ukuagaa. Tio maannakkut susoruna? Pinnguartoq. Pilukattarnermi ilaa qimmiugami. Qassinik ukioqarpa Tiotit? Marluk. Marluk. Oj. Tassa qimmit ilaatigut pilukassuartaramik. Kingullermik aamma pulaartoqarnikuuvunga qimmit marluk. Aamma pilukassuataarlutik maani. Tiolu sulerisarpisi? Pinnguartarpoq. Pinnguartarpisi? Aamma maa? Uffartarpiuk? Ai. Uanga aamma qimmiuteqarusukkaluarpunga. Inequnangaarmata taavalu nuunuuteqarama pinnguaqatigiittusi takullugu. Uanga aamma pinnguaqatigiittarusukkaluarpara nuunuutinni. Sumi atuartarpit immaqa? Qajaasani. Qajaasani. Ila utaqqiisaa Qajaasani atuartarputit. Sumi atuartaraluarpimmita? Uuskimi. Uuskimi. Taava immaqa atuarfissaarsuarmi ila qanormaa Inussummi immaqa atualerumaarputit. Suppertarpiuk? Naamik, fritidshjemmi. Sumi fritidshjemmertarpit taava? Qajaasani. Aamma Qajaasani. Qajaasani atuariarluni taava aamma fritidshjemmerlutit taakani. Ila. Ai. Oqaluttuarisinnaaviuk? Imaat, qanormaa. Qanormaa qimmiutit ateqarpa? Tio. Tiolu sulerisarnerlusi. Sulerisarpisi? Pinnguartarpugut. Ai, sumi? Angerlami. Angerlarsimaffiani aamma aneeruttarpiuk? Ila qimmit silami quillutillu anartaramik. Ia. Atuarfimminnaq inneriarmat sammisarpisi? Kivillutit alakkartigit. Ai. Qit. Inunnginnissigakkit. Ia. Naqinnerni uagut marluulluta N-imik aallaqqaateqarpugut. Nia Ninilu. Uani ilisarisinnaaviuk sorliunersoq? Naamik. Aajuna. N-imik aallaqqaatilik. Taava uuma iluaniipput nangit, nanoq, naasut. Tamarmik N-imik aallaqqaateqarput. Ai, aamma nalunngilara qimmit, ila qimmiuteqaravit. Qaami qimmit ilaasoq. Takusinnaaviuk? Ai, aajuna. Qimmit aajuna ilaavoq. Qorfik aamma qajaq. Illit qorfimmiittarnikuuit? Ila. Hej. Aamma videoaqqanik takusassaqarpugut Nia qimmiutsinik qanormaa soqatigisarneraa. Ila. Takuuk aamma takulaaginnassavagut. Uffaga. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you've got Nå. Juliasi. Aamma una taamatut. Aa, aamma taanna pinnguarisarpaa taamatut. Ai, takoqqammerparput ila Nialu sulerisarnertusi. Aamma barnevogniniutikkininnga pinnguanima. Ila, ingitikkakku. Aa, aana, Tio, Tio. Tio, qimaaqqippoq. Tio. Tio. Tumut. Aana. Ja. Ilissinni aamma taamatut pinnguaqatigisarpiuk? Ai, nuannarisarpa? Ai. Qanormita ateqartippara bamsiutinik una qorsuk? Ateqanngila? Ai, immaqa Pullu. Ja. Sumi aneeruttarpisiuk? Arlaanni. Arlaanni. Ja. Nuann'-inequnaq. Qanormaa meqquikatussuataartarpat? Ai. Ila illaarneqartarami aamma. Ja. Arnaviava imaluunniit angutiviava? Angutivi. Aa, taakku iluatappaat. Angutiviaavit. Sineqatigisarpiuk? Naa, nammineq sinittarfeqarpa? Aa. Kisianni pallugaqatigisarpara. Pallugaqatigisarpiuk? Ullaakkut. Iteraangassitaa ornittarpaasi. Ja. Nikuna. Qanga pisaarinikuugussiuk? Qangali. Qangali. Inequnaq. Silami ilaa qimmit anarsimagaangata taava tigusarpai. Tigusartussaagamikkit anarsimagaangata. Illit tigusarpigit ilaatigut? Anaana taava tigusarpai. Kigutaa. Tii. Ukartussaavugut aamma. Ja. Ikkussortakkat. Ila. Immaqa Tiu ilaanniarpoq ikkussueqattaarluni. Tiuliaasiit. Ilaassavit taakkortugut. Ikkussortagarta. Suunuku. Allarsuit nanukajortut. Nukappiaraq taavalu niviarsiaraq. Nia aamma nujai takuisigit, nujatit ilaa kusanartut, pilu, pilu, pilu. Kia perlaaramitit? Anaana. Anaana. Wa, manitigit. Tia. Ingigit. Ingigit. Sit. Sit. Ia, pikku. Nia ingigit. Suli taanna nerisarpa Tia? Tia, Tiu. Kukkugaluarpoq. Sulertarpa? Qimminerisassaat. Qimminerisassaat. Mamarsartarpa? Aa. Ia. Mauna unga. Ia. Uanga qilammiittortai. Ikkuppa? Ia, aamma ikkuppa. Anisunngoruit illit sunngorusuppat? Aa. Naluiuk. Immaqa nujalerisoq. Imaluunniit kigutilerisoq. Immaqa. Meeqqerivimmi sulisoq. Aa, meeqqerivimmi sulisoq. Ai. Meeqqat nuannarivakkit? Ia, uanga aamma meeqqat nuannarsuataarpakka. Meeqqerivinni aamma sulisarnikuuvunga. Taava meeqqat pinnguaqatigissallugit nuannarsuataarpara. Sumi meeqqerivimmiittarnikuuit illit? Qiviu. Qiviu. Sumiippama taanna? Radio 4-limiugunarpoq. Ila. Ila, ikkussigavit. Taava. Aamma una uunga. Naa. Oh! Uggeqqittarlunilu. Ila. Imertartarpa? Naa. Pinnguaq. Taava maanna. Aneerukkippummaa ilaa aamma takulaartussaavarput. Taanna aamma isiginnaartilaassavarput meeraqatinni. Hej. Tio. Tio, aneerutilerparput. Bamsiteqarama Tiamut atilimmi taamaammat Tiamut oqartoraluartumik. Qaliatsi. Ui, ui, ui. Ai. Qimmit aneertarfianiippugut qinngutsinni. Taamaammat qimmit qimaasinnaajunanngilaq. Pituutaa immaqa peersinnaavarput, pissavarput. Takuuk. Ja. Tio. Tio. Ja. Avattuak. Tiuliaasi. Ja. Oh. Ikiussavakkit? Aana. Ari, ari. Sale! Ja. Assa. Sumukartoruna. Nalakkartigu. Quiniarsarivoq. Ja. Oh. Aneersuata. Sunaaffa querusussimasoq? Ai. Tiu. Tiu. Arpalluni, arpalluni. Pangalilluni, pangalilluni. Tiu. Tiu. Tiuliaasiit. Tiu. Tiu. Wow. Qimmeruna immaqa assassuataarsimasoq imatut. Imaaleriarluni. Ila. Immaqa nerisassaatiminni toqqornikuusimasoq. Taava imaaliorsuaq. Assa Tiu nuannisarsuataarpoq inequnaq. Ui! Angumerisinnaanngilarpulluunniit. Tiu. Kom. Qaagit. Qanilleqaruni immaqa qimassaaq. Immaqa quiniartoq. Ana. Ja. Anarpa? Ja. Ii, tigujumaarparput taava. Ja. Puu. Naammagigaana. Ikku. Aa, biilinut, lastbil. Immaqa anarnerani alalaarut. Sumi aneeruttaraluarpisiuk allamik? Eqqassinni? Ja. Aa. Anersuataarpoq. Sumi immaqa ineqarpisi? Ee, innannguani. Ai, sumiittarmaajuna taanna? Qeerlutooqartarpormaa taakani eqqaani. Aa, qanormaa, Aqqaluks Plads eqqaani. Ja. Eqqissiivilluni maannakkut anarujoorpoq. Ikaniittut takuarput torujussuaq. Illit takuviuk? Alikkaqqilaassavarput. Takuuk. Sumaniippoq. Qimmit immaqa angisoorujussuaq maani aneerluni. Assannikuusimasoq. Takunngitsooraanni immaqa kalungnakkartoqarsinnaalluni. Uaja. Qimmit nerisassaminnik toqquisimagaangamik. Aamma kisianni naamasaqaraangamik immaqa assattarsimapput imatut. Assa. Ii! Ersikkunnaaqinaatit. Anaarsimavoq. Anaatigulaarumaarparput. Tigutartussaagamik ila. Aamma, aamma. Aamma, aamma, aamma. Kaa. Uani aamma assassinnut. Takuuk. Ja. Tiu. Naa, nuannisarsuataarpoq. Piu, pississaaq. Aamma, ui. Naa, naa, naa. Inequn. Imaallaat paasivara. Maani immaqa qimmit kiffaanngissuseqarluartartut. Ila. Qanoq. Ilaatigut qimmit naalanngilaartarami taamaammat ilaatigut aneeraangami pituta pisariaqartinnaavittarpai. Sukkaq. Assa. Tiuluunniit angumerisinnaanngilarput ilaa sukkangaarmat. Imatut pangalissuata. Qanorluunniit qilassuataassaaq aneereeruni. Aamma aaku. Ui. Aamma. Qanoq qimmiitigalugu ulapinnaq. Aamma, pangaleqqilerpoq. Ha? Nå, hej. Aneerussuataarparput. Studiemut uteqqilaaqisi. Tiu. Tiu. Iluataatigaluni pinnguarniarsarisaq. Ai. Tiu aneerukkitsigu nuanneraluaannarpoq. Au. Maqappa. Yay, game five. Ba. Naammassivoq, takutitsigu meeqqanut. Aajuna naammassivarput. Ja. Illit aamma kjoleqartarpit? Nuannariviuk? Qaqugukkummita nalliuttarpit, nalunngiliuk? Naamik. Nalliukkavit kjoleqarnikuuit? Nå. Uanga aamma kjoleqartarpunga, aamma suli. Nuannarigakkit kjolit. Tiummi taava ila pilukassuataarpoq. Ja. Tiu. Sumiippit? Aajuna. Ii. Atuareeraangavit, angerlaraangavit, taava pinnguaqatigipallattarpiuk? Illit immaqa qatannguteqarpit immaqa? Naa. Okay. Qatanngutitaarusuppit immaqa? Oo, ei. Uanga aamma qatannguteqanngilanga, taava assigiippugut. Wow. Qaagit. Pissigit. Pinnguallaqqik, qanoq pilukaqatigalugu nuann'. Ullut tamaviisa uanga pilukaqatigisassagaluarpara. Ba, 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 ba. Meeqqat ataatsikkupaagissaguit. Ai. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, illillu qujanarujussuaq maani ilagisinnaagamma. Imaallaat aamma Theo ilagilaarparput. Taavalu ikkussortagarluta. Ila. Qaniarit, meeqqat baajertigit. Meeqqat. Bye.